Россия дүнен сыл сағаланығыттан 6,7 миллион мигрант келен ұчок көтір бұд. Сылға бұға қолан 16 миллион омық кейрін үлелері дені статистика көддері оттон. Саха сергер бұйыл сыл сағаланығыттан 30 жатан тақса таздойды гражданина кейрін ұчок көтірдулар. Мигранттар контроллағыңа 9,6 жатан тақса рейден ордулар. Бір күнне ғар едеттен келер материалға. Миграционная служба анан менен үлечаха бүтерке мигар рейден итерер. Ордук бүкемге омуктар атақтанған орор будкаларға, онна кафеларға түмцелдеребет. Олда күрдік бір чаха кайбат кемегер критерийынакка икі омук гражданина документнора соға бәлетенне. Передевайте сами проедете к нам в отдел внесения вашего пребывания в структуре. Кто? Вот этот товарищ. Он, да? Миграционная служба на тенгинен корот округун административный камыгета, а ты эргене гетигер, эмгеноморор, астангаса тылыр сиддерінен сылджан, сирге дега документар, луна санитарны ирдебили тэхэ тутухаларын көрділер. Земельный участок на ваше имя? Да. Земельный участок с каким назначением? Жилой. Почему у вас не жилой? Потому что мне не... Я сколько раз написал, и ФЦ написали, там написали, они меня не... Сейчас хотят сделать жилье, сейчас жилье, все же торгуются. Они мне говорят, этот факт с нас никто мне не делает. Переверки камигар арас өңіні оңорар атынан жарықтанар омук жоно соконы кехилері әлбәғын сорықтар қасты да административны истырабы төләбәттерін білет әтлер. Ол күрді қасыры айы білбәтақ, әбетар қағайына олар ибіт болан ер. Разрешитіне документынан бұраннар сөбігер камигар кәлендер бияқы учокқа тұрбаттар. Олар республикаға бұ атынтан атын серге көхен истақтарына ройынныңы кәлліқтеріне кенерме учокқа қаяндағыны тұруқта ақтар. Хымия документы иджаһаджаллар поддельный, онун холур суроктора регистрациону срока битен бараннар, уга пакалар онук хмия документаланнар, онук незаконно манна калан каллар, онук эми элбех бар болар. Быйыл республика үрдүнөн 3000 такса мигрант тутулуна, мантан 6 сүйө аны Россия кырынысатын быга оксубаттарын туунан суут урага таксан 6-11 гана бейлерин 4-1 гана государство сотугар тагыстылар. Күн бүгін жүрбетчі омық анал миграционы кейінгі қалылансы талы. Алексей Семенов, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джокускай.